Díomh is Mr. Martin Angolo, tá mé 8 bliana d'aois agus bhíigh lum ag Gradaim Cheoil NÓS. Is Mr. Martin Angolo, tá mé 8 bliana d'aois inniu agus bhíigh lum ag Gradaim Cheoil NÓS. Sin ard. Go maith aige. Dír go géisteach leis le silgan go bhfuil féasóg mór aige. An bhfuil féasóg mór aige. An bhfuil grúig aige. Sin cad a cap mé. Tá sin sáid rud a éistíonn tú leat ar an trá. Nóir tá sé te amach. Má stíl féin má tá mé géisteach le sin, déidir mé rud éigean níos romansúil cosúla an hacha mar sin. Rud éigean mar sin. Níl am an twerk go dtí an ar an seo. Piece of Ed Sheeran is stig an sin. Noel Gallagher agus Beidh just piece of old bheog de Christopher. Adi de vrolach is Ardaigh de Cheann, bílam an nacht can and Oh, Roche the Vaho Walia, oh, Roche the Vaho Walia, oh, Roche the Vaho Walia. And Nisha sucked up, Cheann. Ardaigh de Cheann.